Bayethe wena waphakathi. Nkosi Ndlovukazi Mhlekazi Ngwenyama umfundisi wakho umfundisi Siboniso Mamba webandla leDamaseko Church of Christ enkundleni yakaZombodze emuva ngaphansi kwendvuna yakho silo sikhulu babesilele sibanze Ngithunyiwe wena waphakathi ukuthi ngikhuleke ngiyacela sikhothamise amakhanda sibonge. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ngaphansi komhlaba. Uphakamisile izwi lakho walibeka ngaphezulu kwesihlalo sakho sobukhosi. Uphakeme kunezintaba, uphakeme kunamazulu. Umusa wakho usibekele umhlaba njengamanzi asibekele ulwandle. Udunyiswa ngamazulu, udunyiswa nangumhlaba. Izidalwa nezithunywa zonke zamazulu ziphakamisa igama lakho zithi uyingcwele uyesabeka. Sihlangana nabezulu ebusuku ngwenyama yomndeni kaJuda. Siza phambi kwakho uNkulunkulu wethu namakhosi ethu iziphathimandla zombuso wezwe lakithi eSwatini isizwe sonke egameni likaJesu waseNazaretha njengoIsrayeli uNkulunkulu wethu owamlunguza ensikeni yefu nasensikeni yomlilo siphambi kwakho uNkulunkulu wemikhosi silunguze baba siza phambi kwakho namakhosi ethu egameni lenkosi yethu enguJesu Kristu msebenzi wonke uNkulunkulu ongcwele ophansi lolu phahla siwunikele esandleni sakho unjengobunjalo siyathandaza mongcwele ukuba sizwe izigi zakho inkazimulo yabasezulwini idabula kusukela empumalanga kuze kube sentshonalanga yebo uNkulunkulu eningizimu kuze kube senyakatho sithi bayede uNkulunkulu ozamazamisa izisekelo zobumnyama wena ozwi lakhe libalekelwa ubumnyama imisedari iyabhabaka uNkulunkulu izolo uNkulunkulu namuhla uNkulunkulu phakade lo msebenzi babunikelwe esandleni sakho izigi zakho ziphakathi kwethu ngoJesu Kristu oyinkosi nobuya masinyane amen bayethe wena waphakathi nkosi ndlovukazi mhlekazi Bayethe.